hacer este slime. Yo me llamo Mariana y mi amiga que está grabando se llama Valentina. Les vamos a enseñar este slime que es con silicona, colorante, agua y algo para revolver. Bueno, con ustedes pues mi amiga Valentina. Buenos días. Bueno, por lo tal que estaba diciendo mi amiga Mariana, que mi nombre es Valentina, pues les voy a mostrar. Bueno, como le dijo mi amiga, que para esto necesitamos silicona, una tacita, esto y ¿sí? O el palito, ¿ok? Bueno, primero, para hacer nuestro pequeño slime, vamos a abrir y vamos a echar. ¿Miren? Ya poquitico utilizamos. Pueden usar de cualquier marca de la silicona, pero nosotros solo conseguimos esta. Bueno, después de ya echar la silicona, vamos a coger colorante y vamos a echar solo 3 gotas, 4 gotas mejor, ¿sí? Entonces, 1 gota, 2 gotas, 3 gotas y 4 gotas. ¿Listo? Ya de haber echado el colorante alimenticio, vamos a coger el palito que nosotros vamos a necesitar para hacer el slime. Vamos a empezar a revolver. Nuestro slime nos va a quedar... Ya va tomando textura de slime. Mire cómo nos va quedando. Vamos revolviendo. Y pues mire, acá ya tiene que coger textura, pero que no se vuelva como una silicona. Y toca dejar que la colorante se seque, porque nos va a manchar las manos como me la está manchando a mí. Pues bueno, ya de haberlo remojado por ahí, dejamos remojándolo 5 segundos. Por lo tanto, ¿sí? 1, 2, 3, 4 y 5. Pero Listo. traten de dejarlo fuera del agua. Es que mi amiga Ya de haber hecho ese slime, pues ¿qué vamos a hacer? Mire cómo me está quedando el pequeño slime. Pues vamos a empezar a revolverlo así. Pues nos va quedando como rarito, pues están diciendo ustedes, ¿no? Pero mire cómo nos están quedando. Así nos va a quedar el slime, así como está este, ¿sí? Bueno, muchas gracias amigos por vernos. Mi nombre es Valentina, el nombre de mi amiga, como dijo, es Mariana. Nosotras somos unas niñas de YouTube. Estamos haciendo nuestro canal de YouTube. Nuestro canal se llama Soy Luna Fans. Muchas gracias. hasta luego. No olviden darle like y suscribirse. Sí.